Rimchaksoa sakantikon dia Mister Minok Gaming channel-ona. Andakemna ripengrang na·simang da·o niangenga Koping versus Baljekgre kal·ako. Indakemna na·simang saobarang chanchinaba donga. Iade Baljekgre mande ong·oba chingade kal·ja inemna indenaba donga. Indakemnade Baljekgre songni gita bisong kal·ane. Angni team-ming, Koping team-ming. Indakemnade ia video upload ka·anio sanaba neng·nikan dongchibode kema ka·bo. Indakemnade angaba na·simangna mesokatna Baljekgre versus Koping kal·gen ine bisongan challenge ka·a inemin mesokatnane. Ia bisongan indake aganata, Baljekgre versus na·songni team-ming kal·genma inemna sing·a, indakemnade bisongni team-ming da·o chinga kal·enga Baljekgre. Indakemnade ian angni team-de A·chik Matgrik aro ERS A·chik aro Smooth 44, North Club 7. Ian angni team-ni manderang, Kopingni manderang ian, bisong bilongen kal·a nama. Indakemnade bisongni kal·ako niangbo. Indakemnade song versus songni gita angni team-ming kal·gipakode ama cha·a maiba anga upload ka·aigen. Maina songni gita kal·a ong·ode an·tangba maming neng·nikani dongja. Indakemnade nian mingsa betenga, mijao songni gita ge·sa team kal·achim. Iarangara mai dakna chingko togi kal·a. Skala ra·e kal·nabe ine an·tangtangde agana. Aro rule donemna kal·a. Indakemna an·tangtangde rule dona gitan kal·jajok. Skala-raba ra·e kal·a, skala-kon goprak kal·a, indakerang kal·a. Indake togiode gimikan namna gita indakemin. Custom kal·a ong·ode skala ra·e kal·na skangode maibako ra·e kal·srangbo. Skala ra·ode skala ra·e kal·srangbo. Ong·jaode maibako machim skill-ko off ka·e kal·srangbone. Indake aba skala-ko ra·na man·jo, Wukong-ko ra·na man·jo inemna an·tangtangde ra·emna ong·jawa. Indakemin ra·jaode ra·ja donsrangaibo, ong·jaode skill off ka·bone. Skill off ka·o nambata. Indakemin togiode namja. Indakemin ka·sapae kal·na skenchimode na·simang kal·na skenchimode name tarie kal·bone. Ian Baljekgre songming Koping kal·enga da·o. Indakemna ripengrang na·simang an·tango ia video-ko nimanjoko na·sima re·ange ripengskarangni channel-ko subscribe ka·atbo, dakchakatna gita. Aro angni team-ming kal·amgipa bang·kret WhatsApp-o, indakemnade kema ka·bo anga chat ka·na man·kujane, man·dik miting da·ode. Na·songna jengjeng chat ka·e aba somoi dongkuja ine kema ka·bo. WhatsApp-o nigiparang, WhatsApp-o chat ka·giparang kema ka·bo. Double kill. Indakemna ripengrang na·simangna anga da·o saite na·simang bepet damjana gita na·simang video-ko niaibo, video kal·asa ga·sujanaba donga. Indakemin niaibo. First blood. Double kill. iPhone 6 kamjode tak bilonga ya. iPhone kan. First blood. Triple kill. First blood. Number 6, 49, number 6. Double kill. Double kill. Nang·ni guri kong·ni kill display ka·ataniman. Danti ma. Nang·ni buri. First blood. Double kill. Double kill. First blood. Double kill. First blood. Double kill. MB donjajok na, donjok, recharge kal, extra donjok, naldi recharge ka·nangro. Nama. Kal, recharge dongjako, naldi dongjajok. First blood. Double kill. First blood. Double kill. Triple kill. Amai jukundi. Amai ju.